Hello, everybody's on YouTube. Okay, so welcome back to my channel. We learn languages. Okay, today lesson is about lesson 51. Headด้วย Okay, head ด้วย Head ด้วย mean to be made of. Okay, today we are going to learn to make sentences. Okay, don't take too much time so we can go through it all together. Here we go. Lesson 51. Head ด้วย to be made of. Sentences เว้นต่อ head ด้วยเกลเว้นต่อ head ด้วยเกล Eyeglasses are made of glass. เว้นต่อ head ด้วยเกล Eyeglasses are made of glass. เว้นต่อ mean eyeglasses. Head ด้วย are made of แก้ว glass. โต้หนุ่ยนี่ head ด้วยไม้และเหล็กโต้หนุ่ยนี่ head ด้วยไม้และเหล็ก This table is made of wood and metal. โต๊ะหน่วยนี้ head ด้วยไม้และเหล็ก This table is made of wood and metal. โต๊ะหน่วยนี้ This table head ด้วย is made of ไม้ wood และเหล็ก and metal.Okay, here are some nouns you can make sentence by yourself. Leg mean iron, metal, or steel. Mitat mean scissor. Patat tray. โมง head ด้วยเงินโมงhead ด้วยเงิน Watches are made of silver. โมง head ด้วยเงิน Watches are made of silver. โมง watches head ด้วย are made of เงิน silver. กืบที่ head ด้วยหนังเอิ้นว่ากืบหนังกืบที่เฮ็ดด้วยหนังเอิ้นว่ากืบหนัง Shoes that are made of leather are called leather shoes กืบที่เฮ็ดด้วยหนังเอิ้นว่ากืบหนัง Shoes that are made of leather are called leather shoes กืบ shoesที่เฮ็ดด้วยหนัง that are made of leather เอิ้นว่า are called กืบหนัง leather shoes. Okay, here's a noun. You can make sentences by yourself. Okay. ไซส์ L beltกระเป๋า bag จอกนี้ head ด้วยพลาสติกจอกนี้ head ด้วยพลาสติก This cup is made of plastic จอกนี้ head ด้วยพลาสติก This cup is made of plastic จอกนี้ This cup head ด้วย is made of plastic ทุงที่ head ด้วยเจี้ยเอิ้นว่าทุงเจี้ยทุงที่ head ด้วยเจี้ยเอิ้นว่าทุงเจี้ย A flag that is made of paper is called a paper flag ทุงที่ head ด้วยเจี้ยเอิ้นว่าทุงเจี้ย
A flag that is made of paper is called a paper flag ถุง a flag ที่เฮ็ดด้วย that is made of เจีย paper เอิ้นว่าถุงเจีย is called a paper flag ถุง bag or sack วจนานุกรม dictionary หยาง rubber หม้อ pot ดิน soil land okay here are some noun you can make sentences okay ใส่ซอยนี้เฮ็ดด้วยคำใส่ซอยนี้เฮ็ดด้วยคำ This necklace is made of gold ใส่ซอยนี้เฮ็ดด้วยคำ This necklace is made of gold ใส่ซอยนี้ This necklace เฮ็ดด้วย is made of คำ gold เตียงที่เฮ็ดด้วยไม้เอิ้นว่าเตียงไม้เตียงที่เฮ็ดด้วยไม้เอิ้นว่าเตียงไม้ A bed that is made of wood is called a wooden bed เตียงที่เฮ็ดด้วยไม้เอิ้นว่าเตียงไม้ A bed that is made of wood is called a wooden bed เตียง a bed ที่เฮ็ดด้วยไม้ that is made of wood เอิ้นว่าเตียงไม้ is called a wooden bed ตู้ cabinet ตู้ cabinet ประตู door ป้องเยี่ยม window okay you can use these of word to make sentences for example like ประตูนี้ okay ประตูนี้เฮ็ดด้วยไม้ okay ประตูนี้เฮ็ดด้วยไม้ right mean this door is made of wood okay you can make sentence like this conversation เฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าอย่างใดเฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าอย่างใด What do we call the clothes that are made of fur เฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าอย่างใด What do we call the clothes that are made of fur เฮา we เอิ้น call เครื่องนุ่ง clothes the clothes ที่ that เฮ็ดด้วย are made of ขนสัตว์ fur ว่าอย่างใด what เฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าเครื่องนุ่งขนสัตว์เฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าเครื่องนุ่งขนสัตว์ We call clothes that are made of wool as wool clothes เฮาเอิ้นเครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ว่าเครื่องนุ่งขนสัตว์ We call clothes that are made of wool as wool clothes
okay how we earn call เครื่องนุ่งที่เฮ็ดด้วยขนสัตว์ clothes that are made of wool ว่าเครื่องนุ่งขนสัตว์ as wool clothes okay ขนสัตว์ mean fur or wool okay สบู่เฮ็ดด้วยหยังสบู่เฮ็ดด้วยหยัง What is the soap made of สบู่เฮ็ดด้วยหยัง What is the soap made of สบู่ The soap เฮ็ดด้วย is made of หยัง What สบู่เฮ็ดด้วยเครื่องเคมีสบู่เฮ็ดด้วยเครื่องเคมี Soap is made of chemical สบู่เฮ็ดด้วยเครื่องเคมี Soap is made of chemicals สบู่ soap เฮ็ดด้วย is made of เครื่องเคมี chemicals ดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยหยังดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยหยัง What are the light bulbs made of ดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยหยัง What are the light bulbs made of ดอกไฟฟ้า The light bulb เฮ็ดด้วย are made of หยัง What ดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยแก้วดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยแก้ว The light bulbs are made of glass ดอกไฟฟ้าเฮ็ดด้วยแก้ว The light bulbs are made of glass ดอกไฟฟ้า The light bulb เฮ็ดด้วย are made of แก้ว glass สายไฟสายไฟ wire ทองแดงทองแดง copper okay you can make sentence by using the two words here ผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไม้แม่นบ่ผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไม้แม่นบ่ Silk scarf is a scarf that is made of wood, isn't it? ผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไม้แม่นบ่ Silk scarf is a scarf that is made of wood, isn't it? ผ้าแพรไหม Silk scarf mean is ผ้าแพร a scarf ที่เฮ็ดด้วยไม้ that is made of wood แม่นบ่ isn't it บ่แม่นผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไหมบ่แม่นผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไหม No that is not right Silk scarf is a scarf that is made of silk บ่แม่นผ้าแพรไหมแม่นผ้าแพรที่เฮ็ดด้วยไหม No that is not right Silk scarf is a scarf that is made of silk บ่แม่น No that is not right ผ้าแพรไหม Silk scarf mean is ผ้าแพร a scarf ที่ that เฮ็ดด้วย is made of ไหม silk Okay look
the note. Okay, the first point is head dui. Head dui mean to be made of, and we can form the question such as head dui nhang, head dui nhang, meaning in English, what is blah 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 made of. Okay, and the responses are some types of materials such as glass, papers, iron, rubber, blah blah blah. Okay, look the example below. For example, tu ni head dui nhang. Okay, tu ni head dui nhang, and the response, tu ni head dui mai. Okay, you can use some types of material here. Okay, mai. Okay, tu ni head dui nhang. Tu ni head dui mai. Yes. Okay, the last point is the word T. The word T means that, which, who, and its function as a noun phrase, substitute, and as a connective. Okay, its function as a noun phrase, substitute, and as a connective. Okay, we can form the structure here. Noun phrase plus the word T plus verb phrase. Look example. Thung chia men thung T head dui chia. Okay, you see? Thung chia men thung T head dui chia. Here's a noun phrase and plus the word T plus verb phrase head dui chia. Okay, a paper flag is a flag that is made of paper. Okay, thung chia men thung T head dui chia. Okay, my lesson come to the end now, so I would like to say thank you for viewing my videos lesson. Okay, please like, comment, and share my lesson if you think that it's very useful. Okay, one more thing, don't forget to subscribe my channel so that you can learn more lesson. Thanks again. Bye bye. See you next time.